Суя хыпар-хӑнар саракансене явап тыттараҫҫӗ. Кун пирки калакан саккун унччен те пулнӑ-ха. Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа йӗрке самай ҫирӗпленнӗ. Вӑл интернетри социаллӑ тетелсене чӑнлӑхпа тӳр килмен сас-хура кӑларакансене те пырса тивет. Паян районсемпе хуласен ертӳлӗхӗпе ирттернӗ видеоканашлура Олег Николаев ҫакна пусарсах каларӗ. Халӑх чӑнах та интернет уҫлӑхӗнчен хыпар нумай илет. Районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсен кашнинех хӑйӗн страници пур. Вӗсенче тунӑ ӗҫсем пирки мухтанса каласа кӑтартни кӑна ҫителӗксӗр. Ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшмалла социаллӑ тетелсем, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Интернетпа усӑ курма хӑнӑхнӑ халӑх видеоыйтусем парать пуҫлӑхсене. Акӑ Канаш районӗнчи Ешкилт ялӗнчи ҫӗнӗ ҫуртсенче пурӑнакансем ниепле те газ ҫитессе кӗтсе илеймеҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм пулать-и, пулмасть-и, халӑх пӗлмест иккен. Тивӗҫлӗ хурав паянхи канашлура тупӑнчӗ. Ҫитес ҫула палӑртнӑ иккен ку ӗҫе. Патӑрьелпе Сӗнтӗрвӑрри ҫыннисем вара ҫул хӗрринчи ҫӳп-ҫапа пуҫтарманнине систереҫҫӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем ҫывӑх вӑхӑтра тирпейлеме шантараҫҫӗ ӑна. Шупашкар районӗнчен килсе ҫитнӗ ҫӑхавра вара ҫул япӑххине пӗлтереҫҫӗ. Шкул автобусӗ чупакан кӗпер юхӑнсах ҫитнӗ иккен. Кун пирки те ҫынсем социаллӑ тетелсенче хыпарланӑ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗ ҫывӑхӗнче автозаправка тума шутланине вара тарӑхнӑ ҫынсем наци телекуравне шӑнкӑравласа каларӗҫ. Чиркӳпе юнашарах ҫӗклесшӗн иккен ӑна. Халӑх итлевӗ те ирттернӗ, анчах ахӑртнех нумайӑшӗ ун пирки илтмен те. Ҫавӑнпа ҫынсен пӗр пайӗ кӑмӑлсӑр. Олег Николаев кӑткӑс ыйтусене татса панӑ чухне тӳре-шаран халӑхпа уҫҫӑн калаҫмаллине аса илтерчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе социаллӑ тетелсем вара ҫак ӗҫре питех те пысӑк пулӑшу кӳме тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.